حكم التصرف في كل الورى كمالا يا شيخنا يا خطبا بالأقوى من كنت أنكم لنا أهد أن رؤيتنا قال يا شيخنا يا سلما يا كتبا في الأقوام شيخنا وألم كتب الوجود إمام كتب الوجود كتب الوجود إمام عارفين ومن بكم إليكم كما قد جئتم وقال يا شيخنا يا سسد يا شيخنا يا سسد شيخنا يا سسد يا خطب من بالأقوال الله شيء سمن ولي الله أحببنا بالله وأطلقوا بالله وأقسموا بالله الله شيء سمن ولي الله أنا ساقي الأقداه من حني حضرتي وكل ولي شرابي كريم أحببنا بالله وأطلقوا بالله وأقسموا بالله الله شيء سمن ولي الله أنا العارف السمان واسمي محمد وفخري في الأقوام للناس شيء أحببنا قوم بقول الله وأقسموا بالله الله سبحانه ولي الله أنا بالدنيا أحمي مريدي إذا أتى بصدق وفي العقبى أنا له شفيع أحببنا بالله وأطلقوا بالله أقسموا بالله الله سبحانه ولي الله. بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariah dan ilmu hakikah, wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Nah, jadi ngaran sidin Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Nah, itu tanang lengkapnya nih lah. Syekh itu pahamannya dua, bisa umur sidin 40 tahun atau bisa juga arti syekh itu adalah orang yang mempunyai kelebihan, orang yang mempunyai ilmu sekalipun inya masih halus. Jadi sekalipun masih halus, sekalipun walau sobian ya, itu sekalipun inya masih kenanak lagi, tapi inya mempunyai ilmu yang luar biasa, itu kawa disebut dengan syekh. Ngaran sidin Muhammad, ngaran abah sidin Abdul Karim As-Samman. Kenapa jadi disebut dengan As-Samman? Jawabannya karena As-Samman itu maksudnya adalah melamaki hati murid. Artinya nang mana-mana ma'amalkan amaliyah sidin, nang mana-mana ma'amalkan tariqah sidin, maka hatinya lamak, hatinya kanyang, hatinya kuat beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Makanya sidin tadi ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Ulun belajar manakib lawan guru Munawwar, itu termasuk syair karangan Syekh Samman, itu termasuk bab tahaddus bin ni'mah. Tahaddus bin ni'mah itu bukan sombong, menceritakan nikmat Allah, menyambat-nyambat nikmat Allah, dan ini bukan termasuk sombong. Ujar sidin apa? Ana fid dunya ahmi, aku di dunia itu memelihara. Muridi idza ata, akan murid-muridku apabila inya datang, bisidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Asal bujur-bujur datang, asal bujur-bujur mengamalkan apa nang aku amalkan, apa nang aku lajarakan, aku nang melindunginya di dunia. Anallahu syafi'u, dan di akhirat aku kena nang memberi syafaat. Ya, ini bukan sombong, tahaddus bin ni'mah. Nah, itu tah. Al-Madani. Ya, punya kurang ikan. Kenapa jadi disebut dengan Al-Madani? Karena sidin orang Madinah. Lalu Al-Madani. Sidin adalah seorang ulama besar. Nah, kisahnya di bawah dulu lah. Wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Kutubnya itu bukan sembarang kutub. Sini adalah Qutbul Aqwan ngarannya. Apa gerang Qutbul Aqwan itu? Qutbul Aqwan itu satu-satunya di dunia. Nah, itu tah. Nya modelnya tuh model ada sekelas camat, wali itu tah. Ada nang sekelas bupati, ada nang sekelas gubernur, modelnya memimpin satu provinsi, modelnya kayak itu. Nah, ada pun Qutbul Aqwan ya nang ya Syekhana ya Samman ya Qutbaman fil aqwan. Ya Qutba, wahai wali kutub, man orang nang fil aqwan pada masanya. Artinya sidin nang nomor satu waktu itu tah. Karena Rasulullah itu satu-satunya. Maka mazharul atamnya pun nang persis, ya Allah, mazharul atamnya pun satu juga. Nah, itu. Jadi wali kutub artinya Qutbul Aqwan. Tapi setelah sidin meninggal ada kena pulang nang naik menggantinya, modelnya kayak itu. Di dalam negeri Madinah Rasul yang mempunyai kelebihan. Di mana kelebihan sidin jelas, ilmu Syekh Samman itu melebihi ilmu ulama yang ada di zaman sidin.
Itu tuh mempunyai kelebihan. Artinya banyak ulama-ulama di zaman Sidin tuh banyak, tapi ilmu Sidin melebihi daripada ulama-ulama yang ada di zaman Sidin. Dan karamah yang besar, di antara karamah yang besar yaitu istiqomah. Istiqomah dalam beramal beribadah, istiqomah dalam mengajar, istiqomah dalam ibadah nang lain-lainnya. Lagi beliau keturunan Rasulullah dan bermadhab Syafi'i. Nah, banyak ulama-ulama besar nang bermadhab Syafi'i. Di antaranya yaitu Syekh Saman Al-Madani. Di antaranya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Padahal kurang napa Syekh Abdul Qadir Jailani tah. Cuma tetap Sidin bermadhab kepada Imam Syafi'i. Jadi madhab itu ada 4 madhab Syafi'i, madhab Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik lawan Imam Abu Hanifah. Kadida lagi madhab nang lain misalnya. Nah itu madhab Soekarno, yalah misalnya nih lah, modeda. Bahkan ada Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu madhab Imam Syafi'i juga. Ada kalau bi Rasulillahi wal Badawi. Nah itu Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu madhab Syafi'i juga sih. Ada Syekh Ibrahim Ad-Dasuki pulang. Nah itu madhab Syafi'i juga. Jadi banyak ulama-ulama besar nang mengumpati daripada madhab Imam Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130. Nah jadi Sidin lahir 1130. Ulun belajar, barang siapa ujar guru telah mencatat tanggal lahir dan tanggal wafat ulama, maka akan dikumpulkan lawan ulama itu kena. Nah itu jadi perlu kita membaca manakib ini. Catat. Apa misalnya Syekh Saman Al-Madani lahir tahun 1130. Nah catat kah? Karena beliau meninggal pulang, kita catat pulang tanggal berapa. Itu jer padilahnya barang siapa mencatat tanggal lahir dan tanggal wafat seorang wali, maka ini akan dikumpulkan lawan wali itu. Kenapa? Karena mencatat itu tanda cinta. Nah itu tanda peduli. Nabilanya cinta, syarul mar'u ma'aman ahab, dihalau seseorang beserta orang nang dicintainya. Sidin lahir, Syekh Saman ini lahir di kampung nang dahulunya bakas ada kamar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kada sejaman Syekh Saman lawan Syekh Abdul Qadir ini kada sejaman. Cuma Syekh Saman ini lahir di kampung nang di kampung itu bakas kamar khalwat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi memang ada asar wali sudah itu nah, asar wali. Daripada hijratun Nabi SAW di dalam negeri Madinatul Rasul, di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Nah di sini pulang pelajaran kita. Sidin itu mulai lagi halus dasar dididik oleh kuitan Sidin, diperhatikan bujur-bujur oleh kuitan Sidin. Bahasa kitanya guru secara zahir yaitu kuitan. Nah itu tah. Nang al-ummu al-madrasatul ula tuh nampak benar di rumah Syekh Saman Al-Madani. Nang ibu madrasah nang pertama tuh nampak benar di situ. Nya lain juga pian diperhatikan lawan kada diperhatikan lain. Istilah napa ngarannya gatah lah. Nah gatah itu diperhatikan bujur-bujur. Istilahnya sahabat-sahabatnya itu dilingai bujur-bujur, diperhatikan bujur-bujur. Ujar orang gitu tah, ujar orang talakas jer anunya kawa diturih. Daripada gatah nang dibiarakan dilihatakan tagah kahnya sahabat kah. Lawan nang gatah tuh bujur-bujur dipelihara, dididik jer napa ngarannya nih? Dibarasihi bujur-bujur itu tetap cepat jer anunya berhasilnya itu cepat kawa diturihnya daripada gatah nang dibiarakan kada diherani. Nah kayak itu juga anak nang bujur-bujur dididik itu lebih cepat daripada anak nang asal lihat tereng aja kayak itu tah.
Dan mulai lagi halus memang dididik dengan ilmu agama. Kayak itu juga kita cita-cita anak hendak jadi wali, maka mulai lagi halus kita sekolahkan ke tempat-tempat nang menjurus ke jadi wali tadi. Artinya belajar ilmu agama kan kayak itu tah. Ngaran wali itu kada mungkin orangnya jahil lawan ilmu agama. Ujar Imam Syafi'i apa? Mattakhadallahu waliyan jahila. Allah kada mungkin menjadikan wali nang jahil, kada mungkin. Mun orangnya kada pintar masalah ilmu agama, kada mungkin jadi wali. Nah itu tah. Wali tak, belum lagi nang batetal wali kutub tuh belum lagi. Nomor satu orangnya harus alim dulu. Ini misalnya orangnya belajar di mana kada tahu, ya kalah. Sekalinya bakal ke wali, nah itu jangan tapi percaya juga kita tah. Wali kutub pang napa? Tandanya wali kutub itu jadi tandanya inya itu yaqadhah lawan nabi bujur-bujur. Kada sekadar mimpi berdapat berhadapan lawan nabi. Nah itu ngarannya wali kutub ngaran. Jadi kada kawan nang sembarangan nang mengaku aku wali kutub, mun kutub-kutuban iya iyalah. Kadida nang wali kutub tuh sembarangan mengaku tuh kadida harus ada tanda-tandanya, sempurna kasih sayangnya pulang kayak itu. Dan kebiasaan wali kutub itu adalah keturunan daripada Rasulullah. Nah itu tah. Tapi di antara tanda wali tadi nang nyata apa? Alim dulu. Nang nyatanya orangnya alim dulu, berilmu dulu. Nah itu. Nah kemudian dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu. Itu ketika masa kecilnya sampai besarnya. Nah jadi barangkali diantaranya adalah Syekh Saman Al-Madani ini berkah didikan daripada kuitan. Itu adalah nang kawa kita ambil pelajaran. Dan sidin ini orang nang berbakti lawan kuitan. Jadi kuitannya mendidik bujur-bujur dan sidin pulang berbakti lawan kuitan. Jadi kita sebagai kuitan kita didik bujur-bujur anak kita, kemudian pulang kita sebagai anak berbakti lawan kuitan. Gitu. Karena seorang wali itu kada mungkin manakibnya itu durhaka lawan kuitan. Nah kada mungkin tak. Kalau misalnya wali napa misalnya adalah beliau adalah seorang anak yang sangat durhaka kepada orang tuanya. Kada danang kayak itu ya Allah. Kada pasti berbakti kepada kuitan itu pasti sudah. Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Amun membangkang tuh jelas sudah lain betul lah. Ada aja wali nang durhaka, wali singkai. Nah itu lain bolang nih lah. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya sampai besarnya hingga sampai ia kepada makom mursyidnya adalah selalu kasih sayang. Kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu dan kepada sekalian orang yang fakir dan miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmat membantu nilah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim-alim dan orang-orang yang soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Jadi nang mengikuti, bahasa kitanya mengikuti kunci makom Rasulullah, yaitu adalah Syekh Saman Al-Madani itu. Dan lagi pula ia sangat kasih sayang kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya, dan mengekalkan musyahadah. Nah jadi tadi pertama tadi sifatnya kasih sayang. Nah ini pulang tuh tanda-tanda wali, sifatnya kasih sayang. Apa aja? La yattakhidullahu waliyan illa a'tahu rahmaniyatan. Allah kada menjadikan seorang hamba itu wali kecuali Allah Ta'ala berikan sifat kasih sayang. Ini jelas sama sifatnya dengan Allah. Allah kasih sayang, inya pun kasih sayang juga. Nah itu tah. Ya wali Allah kalau kekasih Allah otomatis gawian sama, sifat sama dengan Allah. Allah bersifat kasih sayang, maka wali pun bersifat kasih sayang juga. Di antara kasih sayang apa? Yaitu menagur bilanya salah, melajari, itu bentuk daripada kasih sayang. Nah kemudian pulang apa lagi ya? Terutama kasih sayang kepada penuntut ilmu. Nah itu karena ngaran penuntut ilmu ini terpisah lawan kuitan, terpisah orang nang disayanginya ya Allah. Nah apalagi nang hanyar bisa mondok. Nah itu perlu benar dikasih sayangi. Nah itu teh. Dan lagi pula ia sangat kasih kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya,
dan mengekalkan musyahadah dan muraqabah. Maka pian waktu di pondokan nih lah dapatnya garing kawan sekolahan sorong di asrama mau ngot garing pulang mah rasa anak buangan. Itu adalah rasa anak buangan. Dan benci kepada yang dimurkainya dan mengekalkan musyahadah dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkannya daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Padahal halal aja cuma dilawani sidin. Nah ini pulang pelajaran kita napa sidin melawani hawa nafsu padahal boleh aja. Di antaranya napa sidin mendikitakan guring. Memang bila kita hendak menuju Allah, nomor satu dulu taklilun naum, menyedikitakan guring. Ya nang kesanya sidin tuh sebelum subuh bangun sudah. Nah itu tah. Ini hendak menuju Allah bang, hendak menuju Allah. Jadi nafs sebenarnya guring tuh kada apa-apa sebenarnya. Itu kada apa-apa, kada berdosa, gawian mubah. Cuma sekalipun ini halal, ini boleh. Cuma ini adalah termasuk gawian nafsu dilawani sidin. Ya nang jam 3 bangun sudah, 3:30 bangun sudah, itu taklilun naum ngarannya menyedikitakan guring. Nomor 2 pulang nafsu itu hendak banyak makan. Hendak banyak makan. Nah, Bapang napa? Bila kita hendak menuju Allah, taklilun to'am. Napa tadi? Mendikitakan makan. Ya nang ketika Syekh Salman Al-Madani dibawa ke tempat makan oleh orang tuanya, umbah itu ditinggalkan, dilihat seolah-olahnya kada dimakan sidin. Jadi ujar guru tuh 2. Bisa makanan itu dimakan sidin, cuma makanan itu umbah dimakan bebanyak pulang. Bisa. Atau bisa juga memang sidin tuh makan sedikit. Nah itu tuh memang makan sedikit seolah-olahnya kada dimakan. Kan kita terkadang bisa kita paruh tanyang disurungi orang aja curang makan sedikit barang. Nah itu lalu kita makan sedikit lalu datang ampun rumahnya kenapa kada dimakan gak hajar padahal kita makan sedikit. Artinya sedikit tuh hukum kadeda, al qalil hukmul makdum, sedikit tuh hukum kadeda. Jadi bingung abah sidin, mama sidin, kenapa anakku nih disurungi nasi, disurungi makanan, ternyata seolah-olahnya kada dimakan. Ya nang langsung berdapat lawan guru anak ulun nih guru ini diceritakan tuh bang. Ujar gurunya napa? Ujar guru sidin nang mengaji Quran waktu kecil tah jangan syak dan ragu bahwa anak ikam adalah seorang wali. Jadi ada tanda-tandanya sudah. Ada tanda-tandanya. Mulai lagi halus tuh ada tanda-tandanya. Kayak itu juga orang Tuhannya alim, Tuhannya berilmu. Itu mulai lagi halus tuh ada tandanya sudah. Kemana-mananya ketujuh betapihan. Kananakan nang sejaman lawan inya, seumur lawan inya, bah bahasa selawaran tuh bang. Ada nang berabir-abir selawar. Anak gaul tuh hantu. Gaul tuh ngaran hantu. Berarti anak gaul anak hantu kan kayak itu tuh lah. Cuma bila ada ustad gaul jangan daripada kan ustad hantu ya Allah. Nah itu tuh jangan. Nah jadi ketahuan. Apalagi ujar abah guru sekompol napa bila mulai lagi halus nah ini nih ada nang bebuhan edadin inilah mulai lagi halus kada pernah berpacaran itu cagar jadi wali karena Tuhannya tak. Nah jadi nang mana-mana masih suci ini nang pertahankan kesucian nih kamu ya Allah. Nang mana sudah berdebu ya sudahlah mudahan suci dalam debu ya Allah. Nah itu tah. Jadi nang mana masih suci nah jangan sampai kenal. Jangan sampai kenal lawan bebinian. Nah itu tah. Sekalipun bebinin menagur jangan diherani. Nah itu tah. Ini ada tandanya sudah ketujuh betatapihan, ketujuh kamu sholat, ketujuh bakukupiahan. Nah itu tah. Bilanya nang sama gawian nang berselawar handap, gawian nang dikertak nang balapan liar. Rasa awam mah. Yalah kecuali wali anak. Itu adalah kecuali wali anak. Nah kemudian ulang nabi lagi aja. Di antaranya ulang sidin itu mengurangkan bepander. Dan orang nang menuju Allah taklilul kalam, mengurangi bepander. Di mana ya nang sidin itu ketujuh bajikir. Itu ada kena kita baca manakibnya ketujuh berzikir. Kada tapi hendak nang bepander-panderan itu kada hendak. Nah itulah orang hendak menuju Allah.
Dan ini nih, jadi ada 4 seberataannya. Taklilun naum, menyedikitakan guring. Nomor 2 taklilut to'am, menyedikitakan makan. Nomor 3 taklilul kalam, menyedikitakan bepander. Nomor 4 taklilul anam, menyedikitakan bakawan. Ya nang akhirnya silin ketujuh kholwat, ketujuh uzlah, menyendiri. Kada hendak tapi baka kawanan, kenapa? Karena pian lihat aja bila baka kawanan tuh pasti banyak napa yo? Pasti banyak pander. Napa-napa kah nang dipanderakan, ada nang kada tapi bapak idah nang dipanderakan. Nah, bilanya baka kawanan banyak pander. Nah, waktu banyak pander tuh pulang apa keropok habis aja 2 bungkus tak? Iyalah, mie habis aja 2 bungkus tak? Kacang Garuda habis aja 2 bungkus tak? Kenapa jadi banyak makan? Jawabannya karena banyak bepander. Nya bilanya bepander nih, nah kadida makanan kada nyaman. Nah, lalu banyak makan, akhirnya guringan banyak napa pulang? Banyak guring pulang. Kenapa? Kakanyangan parut. Berbekiwan. Berbekiu kah ngarannya telah? Baka kawan bepanderan tengah malam berbekiwan. Kanyang parut, guring ya nang subuhnya melayur tuh akhirnya. Nah itu, jadi hendak sukses dunia dan akhirat jawabannya adalah sedikit bisi kawan. Datu kalampayan 4 ikung aja bisi kawan. Ya itu tah. Kadida nang kawan tuh nang banyak benar kawan kadida, sedikit aja. Nah itu tah. Jadi di asrama kada dikawani orang berbahagia. Kenapa? Batina aku nih cagar jadi wali sakone. Nah itu tah lah. Dan apabila ia diberi, cuma gawian seorang bujur dulu, gawian seorang baca cuntan lalu kalau dikawani orang, nah itu ngarannya salah seorang ngarannya ya kalah. Aku nih wali jer, kenapa kadida nang mengawaninya seorang nang kata nyuntan ampun orang, ya kalah. Nah itu wali napa wali itu wala ngarannya. Dan tiada tidur ia pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua tiada tidur pada malam hari kecuali sedikit jua. Ini penuntut ilmu nih lah. Bila nyata banyak guring daripada bangun tuh ngarannya lain penuntut ilmu ngarannya. Ngaran penuntut ilmu tuh tak banyak bangun malam tuh daripada guring. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Hendak menolak kuitan, maka kuitan nang menjulungi bantal. Tapi hendak dipakai bantal nih kalau penan apa yuk? Nyanyak guring. Pondokan umat tilam alga. Ya Allah. Kemudian pulang napa ngarannya lagi bantalnya bilang bantal nang tapatak kepala berabah. Baga guling pulang. Ada boneka pulang dihiga. Ini kayak apa ini kesannya nih ada boneka dihiga ya Allah. Penuntut ilmu tuh nang muka watu tilam nang tipis. Nah itu tak istilah bantal tuh bantal nang karas. Nah itu tak supaya jangan tapi nyanyak guring ada nih bilang ditukarakan kuitannya tilam nang istimewa tah ngaran anak orang sugih misalnya nih lah. Iya nang kada sing mau bangunan tak. Nah kemudian ulang. Nah itu perlu kita artinya kayak kenapa aku nih jadi kada bangun malam yuk. Oh aku nih jadi kada bangun malam kenyamanan tilam. Nah hindari tilam itu ya Habib Umar napa jar kisah daripada Habib Jamal sekalipun sidin guring di hotel ya Allah sekalipun sidin guring di hotel fasilitas mewah tapi tetap sidin himung guring di bawah. Nah itu tuh minta bawakan biasanya jar tilam nang tipis ada kalau tilam nang apa tuh ada tilam nang apa ada tuh tilam nang belipatan tuh nah itu sidin guring di situ. Padahal sekelas Habib Umar tuh sudah. Nah itu kenapa supaya tadi mudah bangun. Nah itu. Jadi ketika diberi bantal oleh orang tuanya maka sidin model keluh kesah. Namun kita telah ketika diberi bantal oleh orang tuanya maka beliau ambil maka beliau guring mengaruh ya Allah. Nah itu teman akib kita tak. Dan apabila sampai waktu sahur ya anggaplah misalnya jam 3, jam 3:30 maka ia bangun daripada tidurnya ya nah. 3:30 kita bangunan di sini. Nah, iya tak itu termasuk amalan-amalan daripada Syekh Seman Al-Madani. Umbah bangun apa gerang pulang umbah bangun lalu ia rotib sahur membaca amalan-amalan. Umbah bangun sembahyang hajat membaca amalan-amalan. Artinya amalan kita persis mudahan istiqomah. Bilanya istiqomah mau tak sampai juga tak. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh sampai sembahyang subuh berjamaah.
mun ulama sufi, ulama tasawuf itu ujar guru sembahyang berjamaah, sembahyang subuh berjamaah itu atau sembahyang berjamaah lah secara umumnya tah itu wajib. Amun bobohan ulama sufi. Jadi sembahyang berjamaah itu memang wajib sebagaimana Rasulullah kada pernah sembahyang sorangan. Nah itu tah. Tapi mun ulama fikih sembahyang berjamaah itu ada yang memadahkan sunnah muakkad, ada yang memadahkan fardu kifayah. Nah itu tah. Dengan orang banyak. Lalu pula ia rotib subuh, artinya beramal-amalan umbah subuh. Kadang umbah subuh mengamalkan tarekat bantatiyah tah. Ini ada tarekat bantatiyah. Umbah subuh tuh guringan. Nah, tarekat bantatiyah ngarannya membentet awak. Ya Allah, ijazahnya betimbal bantal. Kadang bejulung tasbih, kada betimbal bantal. Bilanya sudah wasil, picik kulit belobang, nah itu wasil atau berarti tak biri-biri. Gara-gara apa tadi? Gara-gara guring habis subuh tadi tarekat bantatiyah membentet nih ulang tarekat samaniyah, tarekat khalwatiyah, ini tarekat bantatiyah. Manakala terbit matahari, nah sampai terbit matahari. Anggaplah misalnya jam 7 ya kalah. Ulun pernah mengaji lawan Habib Umar di Hadrul Maut. Itu tuh pian habis subuh belajaran, tuntung belajaran, maka sembahyang isyraq. Terus itu masing-masing bang lah, masing-masing tahu ulun lihat sembahyangnya tuh masing-masing kalau kada salah. Nah, jadi tuntung belajaran habis subuh tah, tuntung belajaran sembahyang isyraq. Kira-kira segala maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat dan apabila sampai 4 hari jam 9-an tak maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat dan yang terabdal itu 8 rakaat. Kenapa nak abdal 8 rakaat? Karena Rasulullah rancak menggawi 8 rakaat. Kenapa Nabi rancak menggawi 8 rakaat kada 12? Jawabannya karena 8 rakaat ini sedang. Rasulullah itu kan apa? Uswatun hasanah, ikutan nang bagus. Amun Nabi menggawi nang 12, mah kasihan nang pengoler. Pengoler pian menyampaikan 12 itu bah. Tapaluh leer. Tapi pulang amun Nabi le mengerjakan misalnya 4 rakaat saja, kasihan nang cangkal pulang. Cangkal tuh mun 4 rakaat tuh mah ilap-ilap. Ya lama ilap-ilap. Nah itu tak. Ya nang 8 rakaat tuh penyedang. Nang pangoler kawa mau umpati Nabi 8 rakaat, nang cangkal pun kawa jo mau umpati Nabi 8 rakaat, dipadahkan banyak kada, dipadahkan sedikit kada, amun 8 rakaat tah. Dan lagi pula ia membanyakkan puasa sunnah. Nah puasa sunnah pulang. Nah diantaranya kita nih puasa tarwiyah lawan Arafah, puasa tarwiyah 8 Dzulhijjah lawan puasa Arafah 9 Dzulhijjah. Nah itu tenang disunnahkan kita puasa nih, jangan sampai kada puasa. Hari raya hari Kamis berarti hari Rabu ya kalah puasa Arafah. Nah itu hari Selasa puasa tarwiyah. Dan membanyakkan riyadhah. Nah puasa tadi kan menyedikitkan makan dah. Puasa itu kan menyedikitkan makan, nah itulah amalan-amalan daripada para wali. Nah, jadi puasa itu jangan takutan. Noh je puasaan jangan takutan. Malah je Nabi sumu tasihu puasa olehmu maka engkau akan sehat. Ada kita bilangnya nang puasaan, wah bilang menggetar awak. Sebenarnya puasa itu malah menyehatakan. Nah, itu ta. Malah banyak makan tuh nang kada baik. Mun kita malah banyak makan tuh nang himung. Makanan, wah iya nang berbagi nasi misalnya taruh di bawah adalah atau berbagi wade atau berbagi es ya kalau ya nang beluncat mulai atas ke bawah. Nah itu tuh. Dan membanyakkan riyadhah, riyadhah itu aja kita apa ngarannya ya beribadah lah. Artinya membersihkan hati dari sifat-sifat yang jahat dan menjauhi daripada ladzatud dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Dabitan ulun dahulu membanyakkan riyadhah itu belampah. Mengamalkan sholawat misalnya 1000 kali setiap hari belampah.
Dan lagi pula radhiyallahu anhu pernah di waktu kecilnya disuruh oleh orang tuanya masuk ke tempat makanan karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Nah, jadi tadi manakala selesai ia daripada makannya dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya mengaji Al-Qur'an di waktu kecil, lalu dihabarkan oleh orang tuanya daripada hal ahwal anaknya tersebut, maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tiada syak dan ragu bahwasanya ia adalah waliullah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Nah, ujar guru, anak ikam tuh wali, tanda-tandanya ada sudah. Kenapa? Sedikit makan. Nah, itu lain kita dijulungi kuitan nasi habis 2 bungkus. Bingung guru. Datang ke wadah pengasuh. Kenapa guru anak lu nangkini habis 2 bungkus? Jadi jar guru, jangan syak dan ragu lagi bahwa anak ikam itu adalah kelaparan. Nah, itu tuh. Dan lagi pula ia pada ketika musim dingin apabila ia tidur di atas tikar ambal yang baik dan bantal, maka dilihat oleh orang tuanya akan dia mengambil air. Nah, sidin nih bilanya musim dingin tuh kan nang nyamannya tuh berselimut 2 lapis 3 lapis berselimut. Nah, jadi apa ngarannya sidin berada di tikar ambal nang baik dan bantal, iya nang tumat-tumat tuh dipercikakan banyu supaya jangan tapi nyanyak guring gitu tah, supaya jangan tapi nyanyak guring, dipercikan di atas tubuhnya sendiri supaya tiada bisa tidur dari dinginnya itu. Dan lagi pula ya tadi penyebab nang kita tuh nyaman guring dibuangi, maksudnya kayak itu aja intinya. Kayak apa guru aja hendak bangun malam tuh nyaman, jawabannya gawian nang maolah kita guring tuh nyaman dibuangi, itu tadi dibuangi itu aja. Oh, tilam nih nang mau lah aku guring nyaman. Nah, jangan pakai tilam nang itu. Nah, itu adalah. Oh, bantal nih nang mau lah aku nyaman guring nih. Nang ngalih bana digarak ditinjak sudah ya. Nang kada mau bangun aja lagi ya kalah. Nah, itu dah. Nah, jangan pakai bantal nih tuh, maksudnya kayak itu tah. Berat bang, pendidikan nang itu berat ya. Dan lagi pula yang ngaran nafsu tuh katuju guring. Nafsu tuh katuju banyak makan. Nafsu tuh katuju bepander. Tapi mun kada mau ubah mulai sekarang apabila kita lagi mau ubahnya. Mun kita nih kada mau ubah mulai wahini apabila lagi kita mau ubahnya. Dan lagi pula ia tatkala orang tuanya memberi pakaian kepadanya dengan kain putih yang halus lagi tersulam dengan benang emas. Ketika belum baliknya kada apa-apa bang, sebenarnya tah pakai pakaian nang bersulam benang emas tapi waktu halus kada apa-apa. Tetapi napa Syekh Saman Al-Madani maka dicarinya benang emas itu lalu dibuangnya, tetap sidin kada katuju. Nah, itu tah. Padahal kada apa-apa sebenarnya, cuma tetap sidin kada katuju. Katanya, hai ayahanda, yang demikian itu ditegah oleh hukum syarak, tiada ridho oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya mun urang ganal berdosa, lalakian make amas. Lakian make amas tuh berdosa. Mun nang sudah dewasa, tapi mun nang kananak kada apa-apa. Makanya Abah Sidin menjulungi sidin baju nang bersulam dengan emas. Tapi Syekh Saman Al-Madani jil bahasa kitanya tuh pemikiran tuh manuha. Nya bagus pikiran manuha. Ya Allah, kananak manuha tuh bagus. Nah, itu tuh bagus. Allahumma ansurna fahatir ridwani alaih wa amidana bil asrar allati awda'taha ladaih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Muhammad Saman Waliullah radhiyallahu anhu. Allahumma salli wa sallim ala jaddihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, kemudian ulang kita baca setengah wasiat sidin lah. Aneh. Setengah daripada karomat. Setengah daripada karomat, mencarikan wasiat, mengambil berkahnya nih. Kita membaca wasiat sidin. Kita rasakan sidin menasihati kita kayak itu tah. Nah, sudah. Dan telah berkata Tuhan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, man akhadha anni fala budda an tajazibahu yadul inayah walau indal mamat wa tuhsana khawatimuhu wa yakuna min ajilla isuada. Artinya, barang siapa mengambil thariqah kepadaku, ya thariqah samaniyah ngarannya nih lah. Ya thariqah itu banyak. Ada 41 thariqah mu'tabarah.
Nah itu tah. Bahkan jalan menuju Allah, at-turuq ilallah biada di ampasil khalaik jar. Jalan menuju Allah itu sebilang-bilang napas makhluk. Artinya banyak benar jalan menuju Allah tuh banyak. Nah itu thariqah menuju Allah tuh banyak. Thariqah itu apa gerang? Thariqah tuh ya jalan. Thariqah tuh ya sistem. Thariqah tuh ya cara. Thariqah tuh ya metode. Tuh thariqah ngarannya. Buah thariqah, napa buah thariqah? Bila kita berthariqah, maka insya Allah waktu meninggal dunia kawa mengucapkan la ilaha illallah. Nah itu tak buah daripada kita berthariqah. Di antaranya thariqah samaniyah. Nah itu tak thariqah samaniyah tuh banyak aja pian tuh, di imdad ada, di dalail ada thariqah samaniyah. Napa garang fungsi berthariqah? Fungsi berthariqah itu supaya ketika hendak meninggal, hendak wafat, kawa mengucap la ilaha illallah. Ujar Syekh Abdul Qadir Ajalani, urang nang kada berthariqah, jasidin, urang nang kada berthariqah, urang nang kada mengamalkan thariqah, ngalih banar karena mengucapkan la ilaha illallah waktu hendak meninggal dunia. Ya nampai ngalih banar, padahal ditalkin akan la ilaha illallah. Ngalih banar tuh bang mau ucapakan muntung tuh model barat. Nah itu tah model baratnya ya tuh bang. Ya mutul mar'u ala ma'asya alaih. Matinya seseorang berdasarkan apa amalan inya waktu hidup. Waktu hidup ketujuh membaca thariqah samaniyah kan ada la ilaha illallah, la ilaha illallah. Insyaallah matinya pun karena nyaman membaca kalimah la ilaha illallah. Mudahan kita kalau mengamalkan ilah thariqah samaniyah. Itu tinggal tukar imdadnya, tinggal tukar dalailnya, amalakan sudah ya. Insyaallah diijazahkan aja sudah seberataan mun kita nukar imdad, ya Allah mun kita nukar dalail ada aja di situ tak. Barang siapa mengambil thariqah kepadaku serta diamalkannya, niscaya ia mendapatkan rasa majzub di dalam dunia ini, yakni diambil oleh Allah akalnya yang basyariah diganti dengan akal yang bangsa Rabbani. Kenapa aja jadi ganti akal basyariah diganti dengan akal Rabbani? Karena akal basyariah itu kadakawa menyandang pemberian Allah nang banyak. Kadakawa menyandang, makanya harus diganti dengan akal nang bangsa Rabbani. Kayak timbangan tuh kan ada nang timbangan emas, ada timbangan gula, ada timbangan motor misalnya ditimbang di timbangan emas, hancur timbangan. Nah itu tak. Jadi masing-masing timbangan emas oh halus, timbangan gula ya dacing, yalah dacing emas, dacing gula nih lah. Timbangan motor ada motor tuh ditimbang. Nah itu teganal sedikit timbangannya, bukan teganal sedikit, teganal benar, yalah. Yakni diambil oleh Allah. Jadi kadakawa nang akal basyariah tuh harus diganti dengan akal Rabbani dulu. Nah itu. Oleh Allah akan rasa punya wujud dan sifat, dan af'al diganti dengan rasa adam mahab, yakni tiada merasa punya wujud. Sifat Allah dan af'al melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala yang bersifat wujud hakiki. Jikalau tiada didapatnya rasa majzub itu pada awal umurnya, niscaya akan didapatnya pada akhir umurnya. Maksudnya nang kayak ini, orang nang mengamalkan thariqah samaniyah maka dimudahkan untuk ma'rifah lawan Tuhan. Nah itu tah, dimudahkan untuk ma'rifah lawan Tuhan, wasil lawan Tuhan. Bilanya kadakawa di awal umurnya, maka di akhir umurnya karena waktu sakaratul maut dirasakan kayak apa ma'rifah lawan Tuhan tuh nang lejatnya itu luar biasa. Nah mudahan kita dirasakan nih lah. Kada nang sekarang tapi kita tetap mengamalkan thariqah samaniyah, hendak mati kena dirasakan kayak apa nang rasa nikmat ma'rifah lawan Tuhan tuh tah luar biasa nang kayak itu ya nang lahumul busyra. Lagi pula diluaskan oleh Allah akan rizkinya yang halal. Nah itu. Jadi barang siapa mengamalkan thariqah samaniyah, Allah mudahkan rizkinya yang halal, pena nyaman aja. Dan mendapatkan kebajikan pada kesudahannya. Dan artinya mati beriman, mendapatkan kebajikan pada kesudahan itu maksudnya mati beriman. Dan jadilah ia daripada orang yang dapat kemenangan di negeri akhirat. Sedikit lagi. Dan setengah perkataan Tuan Syekh Muhammad As-Samman radhiyallahu an, tariqatuna hadza kullu man dakhala fiha aghnahu Allah taala fid darain ad-dunya wal akhirah tahta sajadati ad-dunya wal akhirah tahta sajadati hadhihi wa kashafa anha faman arada ad-dunya a'tainahu wa man arada
arudal akhirah a'tainahu. Artinya bermula thariqah kami ini, ya thariqah samaniyah, tiap-tiap orang yang masuk di dalamnya itu niscaya mengkayakan oleh Allah akan dia pada dunia dan akhirat. Bermula dunia dan akhirat itu di bawah tempat sembahyangku. Dunia itu di bawah sajadahku aja. Nyawali itu harga itu. Ya lah, dunia itu jadi di bawah sajadahku. Bilanya hendak, yuk amalkan thariqah ini dan membukakan ia akan sajadahnya. Maka barang siapa masuk thariqah kami serta diamalkannya dengan ikhlas, padahal ia berkehendak kekayaan dunia, niscaya kami beri akan dia. Dan barang siapa masuk thariqah kami padahal ia berkehendak kekayaan akhirat, niscaya kami beri juga. Jadi bilanya hendak sugih dunia, hendak sugih akhirat, amalkan thariqah samania. Nanti kasih itu jan Allah Subhanahu wa taala alam. Abdul Dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واصل واهدي وبلغ وتقبل صوم قرنا وما عملنا من الخير وفضلك وجودك وكرمك وإحسانك بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونهدر حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة عند الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وعليكم والصحابة والقرابة والتابعين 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 والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا مولانا الشيخ محمد أسد بن عبد الله المجلس إلى روح
الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين من تأمل من تحلل من رضا الدنيا آخرة تقبل الله منكم